Wati kisa wakeno lamangi thango harpek tai tuisangi thango tui kotor tai pul thangbayo bayi jora korok ma romoi hapangni thani thanglayo pal pal sanai phiaba manbo mayong betui obahai kaisa halok ni kok tama kasai phaikya Mandai constituency bising khobjangnai Mandai block ni Kasing Warai kamibo Teplok phang bisini bisingo kalainai o kami jora kolok maromai borok sani phaimani lama kaham phiaba wati kisa wakheno current thango tui toro lama harpek thangmaiya rengnok thangmaya office thangmaya hati sobarogo o junjalno renai hini sawi thangibo Congress hapang CPM hapang tabuk tipra mothani hapang phaipano mungsapano maya angai kha Dulaijak tamni hinba bunyo nukti bunyo situi ani kamino bo ang kecheng naithok kaham khlanya mosungo sakni nukhung sakni chanani ajinani aro se sakno bedogui matongo omhai lamarako hapangni no barja samung tanani sakbai thang khlaiman neitamo khainani kuai buphang tal buphang tanai lamao berewi pul tuini tui siawi lai jamano abo simi sai tok lai jakha phiaba titor kheno o jungjal lugna sela jakha tabo Kasing Warai ni lukrok abo gei rajyo kendro bo BJP hapang tabo goro tabo kathalai jak tipra mothabai IPFT bai BJP bai joto se katha jak hapang ke joto na naikol jana nangmani phiaba tamui naikol jaklia o kami obono sungai tongkha kami ni lukrok titor kheno o jungjal poda ma horlai bui kami bai sosai nekhe sakno kebel matongo konini matongo kami hamia bai obhai kaisa halok lama hamia ni bagai kami bosung salia naithogi manlia sasai manlia o halokno no lukorokno salai jakha borok mia horo wati wawi ti Tormabai Mandai theplok phang bisini Kasing Warai ni lukorok tabuk o koktoma naima ulo barja manjak officer barja manjak MLA মন্ত্রী রকবা রোজারো ন আবনো নাসিংলাইজাক বরক আবনো কয়লেখা বরক হামবাই চিন মিডিয়া পার্সন না নাইদি দীর্ঘ 25 বছর বসিনি ও লামা কোনো ফানো খাইমানি গরৈ বাম সরকারনি আমালাব তা বর্তমান বিজেপি সরকার বিজেপি হাপাং হাইকেবা ত্রিপুরা মাথা তাই আইটিএফটি মিলিজাক Abo sinio lama ni bagai kuno decision naya, ekeba lama kaima kerei, bagai sing sarkar na koinai sinio lama, ekeba o jagawo biris kaidina bagai sarkar na sing kabung tongnai request kainai, sing sinio jagawo besuk birman tongoi tongnai neji, college thanani student thangmaya, school thanani cererok thangmaya, bura burcuk parung maya, borok sikala jawan rok parung maya, titor kantai, ini horo wati phai titor jak. Tabo to tui kisa sa holika hai pano pura lama lam treng puran tui tong mane tabo holijak te obon bagai sing sarkar na koinai sino lama no tata di khairi nang to biris khairi nang to tai lama bo khairi nang to bagai sing judisino sino lama no khairi yang kai hainai election ro sing sini o je para tong mane ke phana bud ya boi bud boiskar khainan ba khainai bagai ne sarkar na sing dodi khai sino lama no Udukta na woi, hari nanang toh nih ceng sarkar tani kabung tong nai, hambai. Oh jangan munggai. Kasing Warai para, Mandai, blok under blok Dulaijak. Bisi hingga bo? Bisi hingga teplok hang bisi. Oh jangan emela sab tong mana? SWAPNA, DEBBARMANO. Apa?